Pazi ovo. Sterma za pići peške do Češke jer tamo su legalizovane takve žene. Znači kurve, znači od uvek, burazera razvatodnik i da će za uvek. Ne znam šta pričaš, koja ti je priča, kažeš pa si onda tišina. Koja fora je, ne znam da li mora je, ali znam brate da ću kidati dok ne svane zora bre. Ne znam štako, ne znam zašto, ti si štakor. Bolje bi bilo da si ostao tamo plako, a ne ovako s bratom Arafatom. Šetaš se kada si jebeni makro, u stvari ja sam makro. Svojom ribom, sinoš svojom čapkom. Bilo je vamo tamo, ona me je nagradila platom. Pa sam došao u Sarajevo, udarim te u glavu i pitam šta sam jeo, Nije loše, ima stav. Čiki, vrr. Haveru, nisi mi nešto sjeo, ti ne znaš ništa drugo pitat nego šta sam jeo. I ono buraz jebi ga, spominješ Čehinje, a mama ti je Čehinja. Nema prolaza bro, za tebe sam spaha, nema prolaza bro. Idi kući, pomiri se sa porazom, jer ova raja zna da Sterma ubija. I to zna i ova tvoja ovdje publika. Bilo to iz studija Sabine ili u ovom ringu, ti glumi Beyoncé, ja ću glumit Džigu. Pročito ko knjigu, Haveru nisi bitan, došao si u USA, nisi ni manijak ni pitan. Nisam razumio, šta je rekao Haveru? Sad ide Sterma prvi. I Sterma, vrže, nemoj ti. Navijao sam ih to. Ako nisi shvatio, uopšte nisi bitan. Haveru moj, evo ti hita. Samo nemoj ić previše daleko, večeras ću ti zabit ko francuskoj Žeko. Tvoje sranje previše je meko, betlam neko ko još pije mlijeko. Sine Sterma, ova raja zna da boljeg ovdje nema. Rime lema, na kojoj si ti dijeti, slim slow. Takav si Haveru kao i tvoj flow. I buraz nije mi nešto jasno, treba mi dojava. Black Ring Crew, jel to neka pornjava? Ja, pazi ovo. Slušaj vama, pazi, znači. Jeste u pravu si, Black Ring Crew je pornić, to znači isto je Evergreen, Miladin Šopić, a to što ti glumiš nije profi, to je nešto da si rekao već u nekoj strofi, mada ne tripuj se, nisam te slušao, nisam te čuo, ti si ko brdo, brate šta si se usro, došao si ovdje sa nekom čuprom, kakvom čuprom, kad je dosta glupo, kapiraš da ti si putnica, a ja sam bulldog. Brate, nemojte forice, brate, bolje uzmi tamo idi do zbornice, jer ne možeš na profesore, što znači bolje idi sad na more, takvi kao ti trebaju odmore, neće protiv mene, protiv noćne more, ej bre! Daj, koji kurac. Svaka čast, momci, obojice, stvarno. Čekaj, ja vam bio već. Žiri, šta ćemo? Kafa, pivo, konjak? Opet putem za džabe, tako da je kurac. Uz gomilu Red Bulla. Uskoro će srčka, ali nema veze. Jednom se živi. Pa brate, ovo ti je ono stav... Ajmo žiri, 1 po 1. Nisu 2, već 11. Realno, 1 po 1. Arafat nema neke linije, ali ono, čudovište. Kool-Aid Arafat, Timbe Sterma i Frankie Sterma.